ùn sò tubichjeru. Pà fà Ùn sò tubichjeru, ti ci voli a filtrina, i tisori è un feltru, un ghjumeddu di filu culuritu, una corda, un bichjeru è una pistola à incodda. Cù l'aiutu di u bichjeru, disegna un chjerchju annant'à a filtrina. Taglialu cù i tisori. Appiccica u filu cù l'incodda intornu à a corda ogni 8 o 10 centimetri. Intorchja a corda è appiccicala annant'à edda stessa. Si metti l'incodda, s'inturchjeghja a corda è tira avanti è tocca. Quand'eddu si ghjunghji à un chjerchju di a misura di u chjerchju di filtrina, taglia a corda è rifinisci u travagliu. Pà compia, appiccica u chjerchju di filtrina à chjuda in corda. Avà, tocca à tè!